Hola chicos, soy Víctor Raimel. En un episodio de Leyendas Leyendas. Este es el primer episodio que hago porque quiero mostrarles mi partida. He conseguido objetos, incluido la capucha de conejo. Además, tengo planeado conseguir algunas nuevas canciones. Pídeme en la descripción, digo, en los comentarios de la interesante pero quieren que vaya de la Torre de Piedra o de la Gran Bahía. Ustedes tienen que pedirlo solamente, chicos. Además de eso, deberían ser todos. Vamos a jugar el emulador de primera. ¡Oh, magia! Es muy chulo, porque el Project 64 versión 1.6 lo estoy jugando. Zelda Majora's Mask en vivo. Además, ignoremos a Tigre. Es que necesito ya la segunda botella. No va a parpadear rápido. Dame prisa. Mientras esperemos que esto cargue, les diré una cosa. Minecraft no me gusta porque he morido muchas veces por lava. Una vez por un blaze. La segunda vez no me gustó. No me dejaron jugar a Minecraft. Bueno, eso les va a entretener algo de su momento. ¿Es en serio? ¡El macho me se carece! Escuchen, esta nena. ¡Thor! ¡Y patada mortal! ¡Oh! Bueno, este es todo el video por hoy. Hago un save state. Espero que les haya gustado. What the fuck?